Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning July praw 9, lamu kap shata, jahtum ta, shata si, 5 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn di shana sa wa na re. Ga Hkyeng Bum ginwang, Mukawng ginwang daw kata na, Saumo mare kata de, July praw 8 ya shana de, hkying 5 jan aten daram hta, SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni Saumo KBC nawku jawng wang, Kawa Yang hte Galile Pat Jasan jawng wang, shara masum kaw, akajawng sha shang nna masha marai 30 grup yin hpe rim woi mat ai lam mare masha ni kawn chye lu ai. Rim woi mat ai hta ma kaji jawng ma ni mung lawm mat ai rai tim, dai shana jang jawng ma marai kru hpe bai dat ya sai rai tim, ngam nga ai hpung magam gun, hpaw mi hte sakram ni hpe grai n dat ya shi ai lam, mabyin masa lam ni hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Nawku jawng wang gaw shana de shana, sara ni, ramma ni gaw, sa ting tsup ai, mani nan hte sa gaw, kanu num ni gaw, lusha hkam kyu hpyi re na, dai gaw, lam dawng yu ma jawng ma ni, nga wa kasup, dai he nawku jawng wa anhte kyu hpyi gawng gap taw na, kyu hpyi gawng gap ai laksama ni mung nga, dai gaw, gawng gap hpaw ni mung nga, rai na yawng nga taw nga gaw, n tum shami shang wa na, yawng hpe, mawdaw gaw, mawdaw hkawng rai nga, kalang dat dai gaw nga, num ni mahkra hte na mara na, mawdaw hte woi htaw nga wa na, gara de rai mat wa re n chye na, masum rai jang, gaw shanhte shara jahkrat da de woi mat wa nga, nsin de gaw jawng ma ni na gaw, nang mare gaw du ga bai sa sa dat rai nga, anhte Saumo gaw dai gaw byin, ina Kawa Yang mare gaw rai jang gaw, hkying 6 ram hta re la, dai gaw ma, hkalup hpung gaw nang sha, hpung sha hpe ma, ICM gaw nang sha hte rau, kani tawn dabang gaw nang sha ni marai 12 ma ga marai 14 hpe, dai gaw hkying 6 ram hta woi mat wa nga. Hpa majaw rim woi mat ai ngu mabyin npawt tup hkrak n chye lu shi ai re. Seng ang ai nawku uhpung uhpawng ni kaw nna mung lit nga ai mungdaw ntsa tsang rung ni de laika bang shana na matu mung hkyen lajang nga ma ai lam na chye lu ai. Ya ten rim woi mat ai Saumo mare masha marai 29 hpe Saumo Kayin Myai 383 tat maha sit kaw mashin dap kaw rim woi da ai re hte, lai wa sai shaning hta mung KBC nawku jawng wang kata shang nna hpung woi sara ni hpe rim woi mat ai lam ni mung nga lai wa sai hpe shi sawk Zailat shiga jaw da ai re. Sagaing ginra de sit kaw mashin dap ni hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen n-gun htu chyat ai lam ni, tingnyang galaw nga ai majaw, ginra kata na mung shawa ni hpyen hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Ya ten sit kaw mashin dap ni kawn, ginra kata na mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni hkan hpyen kasu hkawm ai lam, mung shawa ni hpe rim lahkawn ai lam ni tingnyang ngu na galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang lasha nga ra ai re. Sit kaw mashin dap hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat gala majan jahkring hkring byin ai majaw, mung shawa nkau tinang shimlum dum ai nam maling ni hkan hprawng koi yen nga ai lam mung sagawn chye lu ai. Sit kaw mashin dap ni kawn Jinghpaw mung shara shagu de hpyen n-gun htu chyat ai lam, hpyen kasu hkawm ai lam, asak naw ram ai ramma ni hte la wa ngan ni hpe hpyen rim lahkawn nga ai re. Majan byin ai lam n nga ai mare kata, mung shawa ni nga ai buga mare kahtawng ni de, nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam ni tingnyang galaw nga ai re lam sagawn chye lu ai. Mandalay ginra Sinku kata na pan kaba sai makau sit kaw mashin kawn July praw 9 ya jahpawt ten laknak kaba sanit lang ram kap bang ai majaw mung masha marai manga hte hpungki langai gap hkrum ai lam na chye lu ai. Hkangmung, Mindat hte Kanpetlet, Magway ginra Yaw mare kata ni hta hpyen koi yen nga ai mung masha 1200 jan a matu tsi mawan hte nga shara ni ra kajawn nga ai lam hpe, dai ni hpe yu gawn nga ai lakawn lanawn kawn chye lu ai. Sit kaw mashin kawn Rakhai mung Gwa Muklum kata nbungli hte bawm hkawng lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung sha dum nta hte mung shawa hkra hkala ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Magwi, Pakokku ginra kata Sit Kawmishin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shadut dingyang rai nga ai hte mung sha dum nta ni hpe mung wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Mobye ginra kata Sit Kawmishin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shadut dingyang rai nga ai hte ginra makawp hpung ni hte mung gasat poi matut laja nga ai re. Palu ginra kata hpyen shamu shamawt nga ai Sit Kawmishin hpyen hpung ni hte KNU pawng hpawng hpung ni July praw 8 ya jahpawt kawn gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Sit Kawmishin kawn Pagu, Chyuping Kau, Chyahkat Tangyi mare kata hpyen n-gun kaba hte htu shadut shang wa nna, dai mare kata shara la nga ai majaw, mung sha ni gasat poi byin wa na hpe hkrit tsang nga ai majaw, shim lum ai shara ni de koi yen hkawm nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga.